Un président qui fuit le fisc en se réfugiant derrière les pertes de son empire commercial. C'est le portrait peu élogieux dressé par le New York Times à 5 semaines de la présidentielle américaine sur toute sa une, datée du 28 septembre. Mauvais gestionnaire, peu flatteur en soi aux États-Unis quand on se présente comme un milliardaire. Mauvais payeur, il n'a versé que $750 d'impôts en 2016, l'année de son élection, puis à nouveau en 2017, sa première année en tant que président, et rien du tout sur 10 des 15 années précédentes. Au total, 20 ans de déclarations fiscales passées au crible par le New York Times. Des révélations avec force détails sur ses dépenses personnelles, coiffeurs, déplacements, que Trump tente de balayer d'un coup de fake news. C'est bidon, c'est totalement inventé, c'est du fake news. C'est la même histoire qu'avant. Vous auriez dû me poser la même question il y a 4 ans. J'ai dû régler ça et je me suis exprimé à ce propos. En réalité, je paie mes impôts. Et vous le verrez. Le président américain, premier à refuser de rendre publics ses revenus depuis les années 70, se dit maltraité par le fisc. Il quitte la salle, pressé de questions par les journalistes. Des révélations pour le moins embarrassantes dont le camp Biden s'empare sans tarder à 48 heures du premier débat télévisé entre les deux candidats en lice pour la Maison-Blanche. Donald Trump a payé moins d'impôts qu'un prof, moins qu'un pompier, moins qu'une infirmière, explique ce spot de campagne. Le démocrate Biden espère bien profiter du scoop du New York Times mardi soir face à Trump. Selon les sondages, il a 8 points d'avance sur le candidat républicain.